Siamai, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n cadw saff ac yn iawn. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi ar fy'r ergwyl amser cinio. Unwaith eto, mae gyda mi fy'r disgled. Iechyd da. Ac hefyd, mae'r gyda fi fy'r yn ddiweddar newydd yn al dargon fywyd Brextan marmit fel yma. Wel, beth yw yr pynciau dwi'n eisiau I drafod heddiw? Wel, y 4 pwnc yw Stuart Burrows, yr adrodd achyddu, Geiryn, ac hefyd Pwll. Felly, y 4 pwnc yn y fideo hwn yw Stuart Burrows, achyddu, Geiryn a Pwll. Unwaith eto, os ydych chi'n yn aros hyd at y diwedd, dwi'n mynd I esbonio pwy yw yr darllunydd oedd yn peintio y darllun yma, ac hefyd beth yw y teitl y darllun hefyd. Wel te, I dechrau gyda'r pwnc heddiw sydd Stuart Burrows. Yn y dyddiau diweddara, pan oeddwn ni'n anpori dros yr fideoedd ar y YouTube, oeddwn ni'n dod I hyd ar y fideoedd gyda'r Stuart Burrows, y canwr enwog, yr oedd ei yn y fideoedd yn canu yn yr iaith Cymraeg, ac roedd syndod gyda fi I sylweddoli pa mor eglur yw ei arseniad ar y geiriau Gymraeg, a hefyd pa mor ardderchog yw ei safon o canu y cerddoriaeth. Mae'n yn wirioneddol un o'r mawrion y byd erioed fel y canwr tenor. Ac dwi'n dweud hynny nid jyst am yr ansawdd ei llais sydd mor lawn o bŵr, ond hefyd yn ei berfformiad mae'r gymaint o maestrolaeth yn ei rheoli o'r ei lais. Ond hefyd mae'r ei dehongliad o cerddoriaeth mor dwfn hefyd ac mor hyfryd. Enghraifft yn ei berfformiadau o'r caneuon gan yr cyfansoddwr Awstria Franz Schubert. Ond I mi, beth sydd yn arbennig ardderchog amdano fe yw ei caneuon yn yr iaith Gymraeg, achos mae ei arseniad mor eglur. Felly, os ydych chi'n dysgu yr iaith, dwi'n teimlo mae'n eithriadol yn cynorthwyol I gwrando ar y caneuon yn yr iaith, ond yn y caead mae'n angen yr geiriau I fod yn eglur. Does dim pwynt I gwrando ar y caneuon os ydych chi ddim yn gallu deall unrhyw gair, ond yn y caneuon gyda'r Stuart Burrows mae'r pob gair yn eglur. Felly, os ydych chi'n dysgwr Gymraeg, mae gyda'r Stuart Burrows cadnor un o'r orau erioed yn y byd, ac felly, ydych chi'n clywed ei yn canu yn yr iaith Gymraeg gyda arseniad eglur. Ar y diwedd yr fideo hwn, byddaf gosod cysylltiadau ar y sgrin I fideoedd ar YouTube ar yw ganeuon cyfansoddwyd gyda'r Franz Schubert ac hefyd yw ganeuon yn yr iaith. Felly, ymlaen i'r pwnc nesaf, sef yr adrodd achyddu. Oherwydd gyda fy'r gyfathrebiad gyda eraill, mae'n angen I mi I gyfathrebu yn gyfrwng Saesneg. Dwi'n ffeindio yn fy meddyliau, dwi'n yn aml yn llwystro yn ôl i'r iaith Saesneg.
Pan dwi'n yn trio I ymlacio, enghraifft drwy y penwythnos, drwy'r jyst yn meddylio y holl dydd yn yr iaith Cymraeg, dwi'n ffeindio dwi'n yn adnabyddol yn llithro yn ôl i'r Saesneg. A pan dwi'n yn achwilio am y rheswm pam, dwi'n yn darllen fod mae y rheswm yw oherwydd pan dwi'n yn jyst yn cadw yn dal am gyfnod achos does dim unrhyw beth I meddwl amdano fe, ac yn sydyn mae'r rhywbeth sydd yn gipio fy sylw ac I ychsyfu I ymateb gyda'r rhywfaint o syndod, mae'r fy ymateb yn naturiol I fod yn yr cyfrwng Saesneg. Achos mae'r cyfrwng yna hawddach I mi na'r yn y cyfrwng Gymraeg. Ond sut I cadw yn y cyfrwng Gymraeg ar gyfer y sefyllfa fel hynny? Wel, dwi'n meddwl mae'n bwysig I paratoi fy hunain ar gyfer sefyllfoedd pan mae'n angen I mi I ymateb yn syndod, ond hytrach nag ymateb yn yr iaith Saesneg I ymateb yn yr iaith Gymraeg. Felly, mae'n bwysig I mi I ymarfer yr adrodd achebu. Felly, pan dwi'n yn dod o hyd o rhywbeth sydd yn achosi syndod, mae angen I mi I ymateb gyda'r achebu. Os dwi'n yn gallu ymateb gyda'r achebu, mae dyma'r cyntaf cam drwy drws o parhau yn meddylio yn y cyfrwng Gymraeg. Felly, dwi'n ffeindio mae'n bwysig I ymarfer fel mantra adrodd achebu, ac wedyn gyda rhywbeth fel pwy a wir, achebu pwy a wir. Os dwi'n yn gallu ymarfer hynny, amser drwy amser, mae'r adrodd hynny yn dod yn al-natur I mi, ac wedyn pan dwi'n yn cadw yn dal am gyfnod, ac wedyn mae rhywbeth sydd yn fy achsi I ymateb yn syndod, dwi'n yn gallu jyst yn sydd ymlaen, jyst ymateb gyda'r adrodd achebu, wedyn pwy a wir. Ac wedi gwneud hynny, dwi'n ffeindio dwi'n eisoes yn yr alwyd o feddylio yn y iaith, ac wedyn mae hynny yn gallu fy gadw I parhau yn meddylio yn yr iaith yr holl amser. Wedyn ymlaen i'r trydydd pwnc, sef Geiryn. Yn fy fideo ddoe, sef y fideo Unol Taleithiau Sgwrs rhif 1, oeddwn ni'n yn trafod am y foddau o darllun llyfr, yn enwedig beth yw y fodd sydd yn anghywir, ac hefyd beth yw y fodd sydd yn gywir. Ac wedyn, oeddwn ni'n yn dod o hyd i'r barniad, mae'r ar y safon o rhywun sydd yn bron yn rhugl, mae'n fwy bwysig I canolbwyntio ar y pwysigrwydd o deall geiriau yn hytrach na canolbwyntio am unrhyw beth o'r arsyniad neu ymganiad, ac roedden ni yn efelychu yr cynhyrchiad o'r senu y geiriau I gwasgadau ar y dympan, achos does dim y cynhyrchiad o'r seniau na mwy yn bwysig ond yn unig roedd yr dealltwriaeth o'r testyn y peth sydd yn holl pwysig pan ydw I yn darllen unrhyw fath o'r testyn nawr fel siaradwr yn yr iaith am bron rhugl. Felly, mae'r pwb un gar yn cynrychioli yr ystyr enwedig, ac drwy'r yn darllen bob un gar
un ar ôl y llall. Ydw i yn adeiladu y dealltwriaeth yn fy ddychmygiad, ac hynny sydd yn pwysig i fod yn gallu i deall yr holl testun yn trialdol. A dyna yr pwnc sydd dwi'n eisiau i wneud heddiw, sef pob un gair yw holl pwysig yn cynnwys y gerynau bach. Yn enwedig yn yr iaith Gymraeg, mae'r iaith yn llawn o gerynau bachion. Enghraifft fel i yn i rywle, neu y yn yr ymenyn, neu yr ystafell, neu yn ei chymydog, neu ei gyfall ac ati. Ac wedi mae'r gerynau bachion yn ymuno hefyd gyda'i gilydd i perfil gerynau fel yw, er enghraifft, yw gilydd ac ati. Ond ar gyfer dechreuau, mae'r yn hawdd i ysgubol nhw ar y ochr. Felly dwi'n yn eisiau i dweud pan ydw i yn darllen unrhyw testun, mae'n angen i mi i edrych yn cloi at y geiriau ac hefyd i ymdrin pob un gair yn cynnwys yr gerynau bachion gyda'r un pwysigrwydd fel y geiriau eraill, i alluogi fi i dod o hyd o'r dealltwriaeth sydd yn drialdol. A dyna y peth sydd yn pwysig, sef dealltwriaeth ac hefyd cyfathrebiad. Ymlaen te i'r pedwerydd pwnc, sef pwll. Mae'r pwnc hwn sydd yn dilyn sydd ymlaen oddi wrth y pwnc olaf, sef pan roeddwn i yn darllen testun, mae angen i mi i adeiladu dealltwriaeth. Ond beth yw dealltwriaeth hwn? Sut mae yn dangos i mi? Pa fodd yw ei profiad? Wel, pan dwi'n yn darllen rhywbeth dwi'n yn mwynhau, mae'r profiad fel i fod ar y tren yn dydy. Mae'r cerbyd yn mynd mor gyflym ac dwi ddim yn gallu yn dod i ffwrdd y tren oherwydd does dim y tren yn stopio am unrhyw orsaf. Ac felly mae'n angen i mi i jyst cadw ymlaen yn darllen ac yn darllen ac yn darllen hyd at y diwedd. Dyma y profiad dwi'n ffeindio pan dwi'n yn dod o hyd o llyfr sydd yn wirioneddol dwi'n yn ei mwynhau. Does dim unrhyw beth i wneud. Mae'r geiriau yn jyst yn dod yn awtomatig ac mae'r meddyliau yn jyst yn dod fel yn edrych neu yn gwylio ar y ffilm. Mae'r llyfr sydd yn fy gryfangu neu cipio fi, nid fi sydd yn gryfangu neu cipio y llyfr, mae'r fy profiad yn y darllen y llyfr jyst yn hollol goddefol yn y sefyllfa fel hon. Ond nid yw bob llyfr fel hynny sydd yn gallu gryfangu fel sylwad fel hynny. Ond pan dwi'n yn darllen llyfr gyffredinol, dwi'n yn gallu efelychu y profiad i enghraifft fel yn edrych neu yn gwylio yn rhyw fath o pwll neu yn gwylio ar rhyw fath o ffilm. Os ydw i'n darllen yr testun yn y bodd gywir, mae'r pwll yn goledig ac yn hollol eglur, ac hefyd yn y un bodd mae'r ffilm hefyd yn goledig ac yn eglur i edrych arno. Ond pan dwi'n yn darllen yn y bodd
anghywir, mae'r Pwll yn dywyll ac hefyd y ffilm yn y un fath, a dwi ddim yn gallu gweld bob un manwl sydd yn digwydd yn y Pwll neu yn y ffilm. A dyna'r y pwnc dwi'n eisiau i wneud am fod gywir am sut i darllen llyfr. Mae'r profiad angen i fod yn debyg i wylio ar rhyw ffilm neu edrych yn rhyw bwll sydd yn goleuedig ac yn eglur, lle dwi'n yn gallu gweld bob un manwl a dod o hyd o bob un gwybodaeth a dealltwriaeth yn fanwl. Wel, yr oedden ni'n wedi dod i'r diwedd o'r fideo hwn. Y darllenydd o'r darllun hwn yw Edward Manney. Roedd yn byw rhwng y flwyddyn 1832 i 1883 ac roedd y darllun hwn wedi ei beintio oddeutu y flwyddyn 1882 ac mae'r teitl yr darllun hwn, Blodau yn Fas Grisial. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Cadwch ansaf, tan y tro nesaf, hwyl.